Acholi nok ma pe wacce wa i redio jo me redio me waco man man program ma tye i leb luo ko nucu ne tye leb loka ki leb muno ento kicito anyim ni kitye ka loko leb luo leb ma pe giloko pe gicoyo pe gikwano pe gigoyo buk iye leb i wang ma oto ci dong wun omyero wuyer ka wamito lebwu obed leb makwo ma lutinowu likwayo gilokone nyo obed leb ma dong wulwongo ni odoko history. Wutye ka winya wa? Wutye ka winya wa? Wek awacciwu kuman, amito alok kom acholi ma gitye i tim macek, acholi ma gitye i tim. Amito wuket cingwu kong malo, acholi ma gitye i tim ma gitye i kacokke man. Atamo i leb munu wulwongo ni diaspora. Jo ma gubino ki i diaspora, ket mere cingwu malo ma wubino tye kacokke kany, ma wua ki i diaspora. Apwoyo wun adada me bino i kacokke man. Apwoyo wun ma wutye ka winyowa gwok ki i yamo. Ento wek awacciwu lutwa, ene ni onongo gum madit tutwal botwa. Muno lwongo ni asset. Ene ni onongo tye i kin gin ma muno lwongo ni soft power ma naka nene awaco ni aloko lok kom muno kadi bene gilwongo ni soft power kit dano neno pa dano meno soft power en aye weko lobo yito malo en aye weko Ulaya ocito malo en aye weko Singapore tye malo en aye oweko lobo ma gutiyo tic matego ci dong botwa kobedi watye ki lutinowa loka nam gitye i tim gin gitwero tyelo korwa. Gin kombeddi wanggi oyabbe, guneno jami ma woko, guneno kit ma gitimo kwede ki jami. Gumedo ngecgi i rwom ma lamal adada, gumedo ngecgi i rwom ma lamal. Gin bene neno jami maber ki jami marac ma tye i lobo pa jo mukene. Ngec ene-ni ma gin gunongo-ni myero gukel botwa kany wek okonywa ki kany. Meno gum ma watye kwede. Polgi bene gitiyo dyewor ki dyeceng, mogo inongo tye gitiyo tic adek, angwen, nino acel wek igwek gin mo manonok. Ento pien cwinygi rem pi paco, pe ni gitye ki cente. Polwu tamo ni jo ma gitye loka nam gitye ki cente. Cente peke i cinggi. Gitute atuta. Ento manok ma ginongo ni bute myero guti kwede bute gimito ni gicwal gang okony paco. Ento ngo ma wan watimo? Ngo ma watimo? Wakwalo woko en cente manok ma gicwalo. Bwami mewa, kwo mewa, ki dong col cwiny ma watye kwede, nyeko ma watye kwede. Wawacci lalonyo-ni ocwalo cente ni awil eka acel. Lalonyo-ni tye ka yubo otte kaka eni-ni. Man latin pa lameru ba ma dong odoko lalonyo-ni, iwaco ni lalonyo-ni. Ma iwaco ni lalonyo-ni atamo kitye ka loko kom Madvani, kitye ka loko kom gwoke mukwano, tye ka loko kom latin pa laminne. Ngat ma gubedo i ot kacel ocwalo latin cente moni manok ni kiwil ki ngom nyo kiyub ki ot. Man nyeko ma nining ma tye ka nekowa kuman? Ka waneno jo ma loka nam ki col wang, wanenogi wang me nyeko, watamo ni gin dong pe wan, gin dong jo mukene, wato watum woko. Wek aminiwu labol ba, wuwinyo pi lobo ma kilwongo ni Philippines, gudongo ma wacce ko. Pol dongi ojenge i kom jogi ma tye ka timo pakaca loka nam. Owinyo gurup ma kilwongo ni Kerala State i India. Gin jo pa Kricito polle oweko kingeyogi matek kany. Gin lutic ma gitye i Middle East ka timo pakaca. State me Kerala i India odongo lamal adada pi kony ki ngec ma a ki bot jogi ma tye i tim. Wun wuwinyo pi Lebanon? Gubedo ki twon peko madit ma pe wacce. Ento Lebanon yile malo dok onongo gudongo pien gitye ki jogi ma gitye loka nam. Ci ka wan ka ka jenge i kom jo ma tye loka nam, ka ka jologi, ka ka bedo keno kwot kwedgi, wanenogi i wang macol. Lutwa, man kwiya piny ango? Man cen ango mupoto i komwa? Ci amito aleg lupaco wujol jowa ma gitye i tim, wateru kwot, waribbe pien gin kerowa madit. Ka watero kwot kwedgi, gibikonyowa me yille ki i bur ma wapoto iye-ni. An angeyo wun ducu wumaro mada kit ma.